juga loncengnya di YouTube Bali Terkini. Terima kasih. Kajeng, kajeng, kajeng. Aku sendiri tahu. Mama, aku udah nggak kuat. Oh, Moki. Aduh, tiba-tiba. Oh, apa tuh, Pak? Nah, nah, tadi, Bang. Om Swastiastu, rahajeng lampah karya dumargi ring parikrama pada pesucian Betara Siwa. Rumah Sepuh. Titiang nunas ambah margi, mangdane sisi kelod punika nuju ring Puri Agung, sampun wenten. Margiang Ida Betara Tua Bali Taman Sari suang-suang. Nggih, pesucian nika dumun margiang. Gambar. Ini gambar utang. Gambar, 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 gambar lah. Gambar sana, gimana? Gambar kena. Kunci. Ratu Ayu, sira mundur Ratu Ayu. Mas, coba, coba lanjut deh, kan, nah, apa? Tahun 25. Dua ada nak terakhir pasti sih, mau telu, kata. Kalau nggak marah ya, kuat kan sesuai dengan ini, nah, bilang kuat. Iya, iya. Dua bilang. Bisa. Sida. Mau sida, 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 sida lingkar tuh. Sampai jumpa di next video Bali Terkini. Bye.